radio ki semper ta bon. Hey rumannan tur, felis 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 atardi. Nos ta ei atrobe den nos programa di deporte, e radio ki semper ta bon. Bos di Boneiru 94.7. Nos tin tur nos plataformanan manera bo stan sa Saifi, nos tin nos plataforma di YouTube, nos tin nos Facebook page tambe, Canal 74 di Telbo. Shownan prepara pa Mundial di Qatar tambe. A ta sali manda un saludo pa Tanchi Laura, tambe pa Reina tambe. Danki pa Elinan di Anasa ku nos a kome be mainta. Djis awor rati mi a lubida e trese pa Feliciano. Pero nos Ma ta ki style di, ta ki style esei? No, pero ya, e linan ta, no, nan nan dami dos, ma ya dos li di anasa, pero segun mi ta bin nan ta asina bon, ora mi a lubida mi a keda kome bai, ora mi a wak mi a kome tur dos. Ma nos tin ku bai wak un li otro un bia pa nos trese pa Feliciano, piloto tambe ki den pa e kome li. Nan tin li anasa, li di fruta, li pinda. Kua nan bo gusta, Feliciano? Wakuta! Men ta li e mester ta. Na Portugal nan ta traha li? Ta ijs e ta, to? Li ta ijs. Of ame lan ta tene di Adelicia. Adelicia na Kòrsou. Adelicia ta na Kòrsou. Ah, enton nòmber portugues? No, no. No? Ah. Oh, Adelicia. Adelicia. Oh, okay. Adelicia. Delicia. Ah. Ta, ta e mesun kos? E mesun. Adelicia. Sí. Ah, ok. Adelicia. Adelicia. Ah, ok. Sí, un kos mas así. Saludo tambe pa mi um, departamento di técnico allá na aeropuerto ku ta skucha tur merdia ora nan bai den break asina. Nan ta pone radio pa nan skucha Bos di Boneiru. No pa nan skucha Renny, pa nan skucha Bos di Boneiru. Sí, esei ta importante. Bo tin ku skucha e radio ku no ta number un, e no bos, ni tres. Nos ta e radio, nos ta nos mes. Ata, ta mi mes, wak mi, ta mi mes? Ta bo mes. Sí, ta mi mes. Asina e ta shona, mira ke siman a habri, nos ta den siman pa serka pa bai buska e gran final di futbol manera semper, ke men di kosnan ta kayente, movishonnan ta tuma luga, mira ke maña un para fluit nos sino ku tin un un e mashinnan bo ta print t-shirt nei. Nan ta skupi, nan ta skupiendo t-shirt koló blou, t-shirt koló oraño, ke men fanátikonan di Real, si bo sa mester e t-shirt tuma kontakto ku e dirigentenan di Real Rincon pa bo yega na bo t-shirt koló blou pa bo ta den stadion kuné pa identifiká bo mes ku ta ku Real bo ta. Aya banda nan esunnan di Flamingo tambe tuma kontakto ku e dirigentenan di Flamingo pasobra nos a mira tende ku mashin e mashin ta Skupi, e ta skupi e dianan aki t-shirtnan di e dos ekiponan aki, ke men di nos ta bai mira un stadion tur na blou ku oraño. E flamingonan ta den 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 Gotomeer, e awa ta blou, òf nan ta den laman na Pekelmeer, e awa ta ros, òf ta kon nos no sa ta kiko, pero wak bo por tin bo t-shirt blou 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 pa indiká ku bo ta ku e tim di Rincon. Of bo wak pa bo tin bo t-shirt oraño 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 pa bo ta ka ku bo ta ku flamingo. Jammer ku e e tribunanan sinta den ku bisa bo ta pone flamingonan un banda anto bo ta pone e e e e blousananan un banda. Asina. Korekto. Nos ta den nos programa di deporte shona. Interesante nos ta kuminsá. Nos kuminsá riba e parti di beisbòl. Mi bisti mi bril pasobra mi ta mira riba e komunikadonan ki kiko nan ta bisa. Nos kuminsá mira ki riba e parti di nos ta riba e parti di futbòl, nos sigui riba e parti di futbòl kual ta hopi interesante tambe ku na Kòrsou tambe djadumingu ruman nos ta bai riba parti di Kòrsou hendenan ta interesá na Boneiru tambe nan ta hopi interesá na Kòrsou tambe tin e gran final ta djadumingu. Jong Holland kontra Jong Colombia, dos kampionnan ta bai topa otro aya na Kòrsou e fin di siman aki tambe. Ora ku Boneiru konosé su kampion di djabièrnè, Boneiru ta konosé su kampion di Boneiru i Kòrsou ta bai konosé su kampion di Kòrsou. Djadumingu ta Jong Holland enfrentando Jong Colombia. Tur dos ta kampion. Den ki sintido? Na Kòrsou nos sa ku nan tin promé divishon i nan tin segundo divishon tambe. Promé divishon Jong Holland konsistentemente kampion di Kòrsou di aña pasá, Jong Holland, i Jong Colombia ta kampion di segundo divishon i nan a promové drenta den promé divishon i drentando den promé divishon nan a klasifiká pa buelta di seis, nan a klasifiká pa kaya kuater i awor aki nan a yega te den e gran final tambe. Kimen nan ta kampion di segundo divishon. Nan a promové drenta promé divishon i asina keda pasa tur e stapnan awor ke nan ta den final pa enfrentá e kampion di aña pasá ku ta Jong Colombia. Dos ekiponan Jong Jong Holland ke men tur dos ekipo sigur sigur Tremendo pa loke ta trata e final aya tambe na Kòrsou. Anto ya e refri ku lo bai dirigí e partido tambe di Jong Holland kontra Jong Colombia tambe ta konosí. Esei ta e refri Noberto da Silva ta esun ku ta bai dirigí e partido. Ta mi primo. Ta bo primo e ta? Si. Bo konosé? Ha? Ta mi primo. Ah, ta bo primo. Paso su fam ta da Silva. Pero ta, e tin fama, to? Si, si, e, si, e tin fama di arbitro. Ah, si, si. El a, e ta e, e arbitro ku a dirigí e partido entre Jong Holland i Jong Colombia mes ku a keda empatá unu unu ultimo. Ba deklar'é mi primo. Ba deklar'é paso e tin fama. Paso e tin fama. Bon, mal fama tambe ta fama. Asina ta ku Noberto da Silva ta bai dirigí e wega final aya na Kòrsou. Anto nos por sigui bisa bo tambe, nos wak tin wak den e parti di e goleadornan ku ta bai ta den e ekipo dos ekiponan aki. Wak kiko e komunikado aki ta bisa bo. E temporada e trikolornan di Jong Holland. Su máksimo goleador ta Jurensly Enchi Martina, kende ta tambe e máksimo goleador di kampionato. Martina a anotá diesshete gol, siguí pa Mirko Colina di Inter Willemstad ku 12 i bo tin Maximi Maximiliano. Ku di Skerpemè tambe ku a skor tambe ta riba e lista di e goleadornan. Bo tin Evelio ku Ndumbi di SUBT ambos ku dies gol anotá. Jong Holland den e ekipo tricolor Enchi ta wòrdu sigui pa Davidson Rosa ku tin sinku gol i kuater diferente hungador kendenan ta Shardison Clarissa, Bjorn Fidanki, Jean Jasper Batista i Sully Kens tur anotá tres okashon. Jong Colombia mientras ku e samineronan di Jong Colombia tin Sidney Castaner i Lisandro Koeiman komo nan máksimo goleadornan, ámbos ku seis gol anotá. Nan ta wòrdu sigui pa Sugently Martha i e. ku a anotá na sinku okashon i tin tres hungador ku tres gol gol anotá kada unu kende nan ta Shairo Belioso. Esei ta e goleadornan ku e dos ekiponan ki tin, ku nan dos ta bai enfrentá otro djadumingu, esaki ta aya na Kòrsou no, Jong Holland kontra Jong Colombia, nos sa ku nos amigu Max su tim a keda afó. I aki na Boneiru ya tur hende sa kaba ku ta Atletico Flamingo ta bai topa Real Rincon den e gran final. Nan tambe nan tin nan goleadornan. Nan tin nan goleadornan Arton Cicilia ku kantidat di gol tambe riba su nòmber. Djes piku gol na e bandanan bo tin den ekipo di Atletico Flamingo. Bo tin Libania, bo tin Jurek Seinpal. Nan tur rei ku ta skor e golnan pa Atletico Flamingo. Ke men di nos ta bai mira un bataya di gol sigur sigur di parti di e parti ofensivo di tur e dos ekiponan, tantu Real komo Atletico Flamingo. I aya bandanan na Kòrsou tambe bo ta mira e goleadornan ta bai topa otro tambe den e gran final na Kòrsou. Ke men interesante nos E futbolnan ta e dianan aki tambe. Un algu kurioso den e gran final ku ta bai tuma lugá di aki na Boneiru djabièrnè awor ta ku bo ta bai tin tres ruman ta bai ta hungando den e gran final aki. Dos ta hunga den Flamingo i e otro ta hunga den ekipo di Real Rincon. Akinan nos ta papia di e dos rumannan Arnita ku ta Rashon, Anita i Roger. Anita ku ta hunga Roger, nos amigu ku no ta hasi boroto i el a haña rason shownan. Na kuminsamentu di kampionato e di hopi palabra ta boroto, ta hasi ta hasi tur tin ku bin pa gan'é. Bon, el a haña durante e kampionato, pero el a sa di lucha yega final atrobe, yegando final, ke men sin boroto el a yega su final. Wèl, nan dos ruman ta hunga den Atletico Flamingo. Anto e otro ruman di nan ta hunga den ekipo di Real Rincon. Anto esei su nòmber ta. Frasian, su su nomber, nos bisa bo su nomber bon, e no ta, su fam si no ta Anita, e ta Fraser Michel. Mitchell, esei ta su nomber, e ta ruman di e Anitanan ku ta hunga den Flamingo, e wèl nan ta bai hunga kontra ora. E dos rumannan mas grandi ta bai topa e ruman mas chikitu den e gran final. E kos aki ta interesante, bo ta mira tipo e kosnan ku ta pasa den nos futbòl di Boneiru. Bo tin Roger Anita ta su di dos aña ke ta hunga den nos kampionato aki na Boneiru. Rashon i Frasian ta nan promé aña ku nan ta hunga den nos kampionato. Anto tur den e kaso aki tur dos a yega final. Segun mi Roger a yega final ku Vespo tambe kampionato pasá. Roger Anita Boroto ta bai hunga segun mi su di dos final e ta bai hunga konsekutivo konsekutivo aki na Boneiru. Esei nos ta papia di e tres rumannan Anita i Mitchell ku ta den e gran final aki tambe na Boneiru. Hopi interesante e parti ei ta. Nos sigui wak ki informashon mas nos por komparti pa bosnan. Nos ta papia di futbòl pasobra e dianan aki ta e futbòl ta tòp. Futbòl ta tòp rònt parti di mundu wor aki, wardando riba Qatar tambe. Nos tin, pero aya bandanan bo tin beisbòl di Grandes Liga tambe ku ta interesante, ta ku sigur sigur e parti di beisbòl di Grandes Liga nos tin ku e seri mundial ku ta bai entre e ekipo di Suak pa abo, ta e dos ekiponan ku ta bai topa otro den gran final ta esun ku a bati Yankees, Phillies, Phillies ku e otro Astros. Nan dos ta den e gran final di beisbòl di Liga Grandi, kaminda sigur ta bai antisipá un seri hopi hopi atraktivo pa e fanátikonan, kual sigur lo bai bira un seri kaminda horon lo bai ta e parti esensial den e gran final aki di e dos e dos ekiponan di Grandes Liga ku ta Phillies i Astro. Astros ka dal Yankees den un sweep di kuater nada, anto Phillies ka pasa riba Padres ku den serie di kuater un. Men dal nan gana nan kuater weganan pa asina nan drenta den e gran final di beisbòl di Liga Grandi. Esei ta interesante, nos wak kiko e komunikado ki ta bisa di esaki. E ta bisa asina ki Bryce Harper i Kelly Schwarber ta deskargá homerunnan na Philadelphia, batasonan deskomunal di Jordan Alvarez i e veteranísimo manager Dusty Baker ta bai pa e viktoria. Meskos ku Justin Verlander, Harper sendé i e All-Star, GT, Realmuto i Zack Wheeler, yegando e máksimo esenario di beisbòl pa promé biaha. Fanátikonan di Major League Baseball ta pendiente pa un seri hopi atraktivo ku ta start djabièrnè awor den Minute Maid Park. Harper a bati sinku homerun den posttemporada aki. E bataso di su karera homerun djadumingu anochi den di ocho inning kontra di San Diego Padres a manda Phillies e Seri Mundial pa promé bia for di 2009 i a dun'é e premio MVP di e seri di kampionato di Liga Nashonal. Astros tin marka di shete nada den posttemporada. Despues di a bari New York Yankees den kuater wega di seri di kampeonato di Liga Amerikana. Despues di a pèrdè Seri Mundial aña pasá, Houston a start kampaña komo un faborito grandi pa kue título, ku hungadornan manera Jose Altuve, Jeremy Peña, MVP di seri di seri di kampeonato di Liga Amerikana, Rhys Hosking i Alex Boone. E Seri Mundial lo konta ku algun pelotero ku ta e mihó hungadornan di beisbòl aktual, pero tambe pa e próksimo añanan. E dos ekiponan aki a enfrentá otro na vários okashon. Entre nan a keda grabá den historia e seri di kampeonato di Liga Nashonal di diesnuebe ochenta, ora ku Mike Smith i Pete Rose, Stephen Carlton i Fightin Phils a gana di Nolan Ryan di Astrodome rumbo pa su prome titulo di Seri Mundial. Kelmen di nos e final di Grandes Liga tambe lo ta bay sumamente interesante. Ora ku e dos ekiponan aki tambe bai topa otro. Esaki rato nos ta abri nos liñanan pa esunnan ku ke duna nan opinion, nan komentarionan, pa asina hasi e programa tambe asina kolorido, interesante, komiko manera nos a bin ta hasiel tur e tempunan. Tantu ora ku nos amigu ku awor ku no ta huntu ku nos mas, Wati Sandoval Cristobal, e merenciana, y awor aki nos cu ta haciendo nos best pa trece un mihor programa pa bosnan. Nos tin Roger Gijsbertha tambe cu haci su entrada den nos den nos radio aki, kisas e tin cos pa conta nos di Real Rincon, paso nos a pasa ayera, nos a comprende cu e tambe bay bishita e trainingnan di Real Rincon y asina cu E wak kon tur kos ta ok ku su ekipo, ku su dos yunan, un komo entrenador e otro komo hungadó, wak ku nan por konkistá e di sinku título konsekutivo pa e ekipo di Real Rincon. Nos ta kombersá ku Roger Gijsbertha djis aki rato, nos kabi pasa e parti informashonnan ku nos tin ki. Ey, nos tin di parti di Kenley Jansen. Kenley Jansen por ta bek, e por bai firma bek ku Dodger despues di un aña ke tabata ku Atlanta. Ke men di nos keda pendiente pa e parti di Kenley Jansen tambe, un di nos peloteronan di nos region ku ta papia papiamentu, por bai bek Dodger. Aya banda nan bo tin Ceddanne Rafaela, mihó prospecto di Red Sox. Tambe esei ta interesante. Ki rato nos ta sigui ku mas notisia di deporte ku nos tin. Mientras tanto nos ta bai kombersá ku Roger Gijsbertha. Roger, bon bini den e programa. Nos nos a komprendé ku bo ta ta na training di Real Rincon. Kon e trainingnan di Real Rincon bo ta mira e ekipo, ya ekipo ku bo dos yunan ta militando den dje? Kon bo ta mira esaki pa djabièrnè awor? En todo caso, bon tardi na abo cu e Belgicano, sorry, portugues toch? Portugues, portugues. Si, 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 pasobra si mi sey e ta Belgicano, e Japones, Chines, Rusiano, mi a ofende, pero e ta portugues toch? Mi no bisa cu e ta di Curaçao, e ta Boneiano, si. No, esey ta parti di pret deportivo. Renny, bo sa, a mi bin mas bien, mi bin mama gai. Bo bin mama gai? Si, no. Mama gai di, di, di. Deporte. Ah, di deporte. Ma kere mama gai di, di Max Sumter. Entre otro. Si. Si, entre otro. Max Sumter tin un gai ke mi a. Si, pero en todo caso, mi bin tambe mama galiña. Ah. Si, pasobra dikon? Pasobra Ibi Suarez. Ibi Rose. No, Suarez no. Suarez. Da lipi golo. Mi ta goza Ibi Suarez. Nos por belia na. Si, mi ta goza Ibi Suarez. Da lipi golo. Den tene nomber so, Brother Chiki. Brother, si, mi ta goza nan. Anto Max tambe mi ta goza con deporte mester keda alegre, no? Sportief. Mama Guy mester keda sportief. Si, Ku respet, e bal rondó. Awor desde ki lo wèr ben klar, mi sa bo ta bon riba Rincon, bo ta bon riba, awor bo ta no kòrda bisti, no kòrda bisti bo ta. No, no, ariba Peru no, mi ta mi gana Copa FFB ke Mandy, bo tin ku eigenlijk bo tin ku sal, bo bo mester duna mi pabia ora bo ta kende den. Sorry, dispensa, pordona mi, no, no, no. Bo tin trata mi un rei awor aki. Si, no, bo ta un rei, bo mester sa, pero dispensa, pordona mi, ate. Nos tende ki Max ta bisa, Roger. Max mi mester. Max. Kiko ta bisa Roger? Renny, bon tardi. Roger, bon tardi. Bon tardi, Max. Ta pa unda bini eigenlijk? Sí, mi tin sinku aña, sinku aña pasá, man a kontra Real Rincon. Den stadion Rincon a bira kampion. I e bia aki ta meun kos ta sosodé. Sinku aña pasá tambe mi a bisa mi ta parti flanea den Rincon i tur hende keda pendiente paso e ta na kaminda. Caba mi ta pasa na cor. Na cor tambe mi ta para, mi ta parti flené. Pasobra te seitin djabièrnè awor, sinku aña pasá, e ta bolbe bai ripití atrobe e aña akí. Ya. No, ora ta kla mi ta skucha, no. Sí, sí, Roger ta skucha bo. Sí, ora bo ta kla mi drenta. E ta bolbe Ta bon ripití mester, e Max. aña akí, Anto mi ta kere ku ni nada pa par'é. Aha. Mi ta kere ku ni nada pa par'é ta hende mester tin den stadion pa mira e spetákulo ku ta bin. Yes. Pipa den kandela. Ha. No, Pipa, kandela no, den pipa. kandela den pipa. Kandela den pipa. Anto di mes e pipa tambe ta na kandela. Jesus. Sí. Ta Cosa wel interesante. punto. Mester brown sprite? No, mester Blas Bello. E sol ta paga di su mes. Aha. Ola, nos ta laga Roger, laga Roger trece su punto. Bon, bon, bon. Bon. Oh. Roger, bo bai wak e wega, bai wak e training di Real. Ayera mi mustra cara, pero la mi caba con Max, pa pa Max pa bini, bon di anto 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 pa Max pa bini. A Max pa bin mama su guy. Si no, paso awor ta si no, paso ibi ibi Suarez a bisa cu nan a bay cu tur e hungador di ATC pa Flamingo, esey ta apart, pero mi ta scucha. Awor Max ta bisa cinco aña pasa Si, e Rincon Flanel yen koper, awe nos ta binti 22, nos ta 5 aña mas dilanti, ke men e kos a bolto. Anto, se bai pela no, se mi barbero, a mi me top'é na Rincon, bola, e pela e bin bon feitá tur kos, anto mi tin ke pa mi tres sigá p'e, tres sigá pa Max. Tres sigá pa Max. Si, pa Max, bola. Pa mi pa Magai. Awor. Pabien un bia mas riba Peru mi kere fiasco ku a bira mi ta duda si anyway algo pelota abo ta blou bisti aunke bo ta riba rincon pero e kora ta chikitu ta ki uniforme esei ta. No esaki ta mi uniform personal awe. Si pero Nada otro. pero en realidad Bo verwachting mir'é ku un uniforme Portugal. En todo caso, mi sa, mi sa di pelota, mi sa, mi sa di pelota, Renny, bo permit, no? Como ta dja viernes tin final, bon? Bibi mi mama gai. Bo sa mi permit? Si, mas bo yama mama gai, keda sportief, bal rondo. Bal, bal rondo, bon? Pesey mi a mustra cara. Ayer Rincon, ya razon, en todo caso, A mi mama gai un rato. Awor pelota aki no, e no ta Real Rincon ta su derecho. Esei ta e punto. Pero si Real Rincon sali campeon no, of Flamengo sali campeon, e ta fapia un poco. Mi sa ken e ta, bo sa tin op tok, e ta cu e bandera cu ta suba e gusta op tok. Esei si, esei si e ta. Caminda tin op tok e ta. Si, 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 si. Pero conta nos con e trainingnan di Real a bai. Sa permita e ganador. Si. Ah, si. Bon, awor. Ayer, bo, ki bo mira na training? Bo mira algo nobo, algo de training di Real nan? En todo caso, ayer. Of bo no ke papia kiko, kiko ta e strategia ta? A te punto. Un cos si mi, mi ta papia locual mi, mi, mi ke papia. Bon? Bo. Mi hende despues di djaber mi por, mi por basha bou. Si. Pero, ami bisa bo no, Randy, mi a bin musta cara ayera. Mi ta pia mi ta pasobra mi jeep a fractura algun semana mi pes ta bini pero mi tin hopi connection hende ta busca mi a bai a bai training si ok anto ora mi yega no increibel a shit tur Dali Gomez ta train si esei so no si tur e muchanan no di cuatro shete aña shete pa diesun diesun pa dieseis no riba veld ei. Bala no increibel si nan so a yena e stadion nan so pa yena stadion chek bel awo un tin lugar pa Flamengo pasobra un tin lugar pa Flamengo no Real Rincon si awo. Porque mi e muchanan ka bai wak training bai wak training di Real ayera e muchanan so a yena stadion. Si riba veld si Real Rincon tin futuro den dje awo. Pelota no ta regal ningun. Papa Stasi no ke ta di bo. Papa Stasi ke ta di bo Renny? Ke ta di mi? Kono ta bisa? La no bisa welo. Renny bo ta si. Di crianza. E ta bon regal ningun bo sa? Si si si. Ah ok claro bo sa esey. Awor mi bin bek riba e pregunta. Bai mi a bai mustra cara si awor si e parti serio si e parti rondo ok. E mi a di tanto Real Rincon ku na Flamingo. Mi ta hopi contento cu live a join Union ta su forsa si hopi bon ta Bosi Boneiru a carga henter e campeonato anto den e ultimo ey ta un taña awor cu e sistema di internet cay afo esey mi bin personalmente hopi contento bo haci un bon trabou Mi por bisa mi sa ku ta un problema anyway mi a bini bo hasi un bon trabou mi por bisa bo públikamente tur hende ku bisa bo ku bo ta grita no ta bèrdat bo ta transmití emoshon dikon Renny wak mi sa ku no si e ta laf no sa Renny ta na soño pero ta na soño ta bo esei pa tur hende sa Renny Winklaar e ta transmití emoshon. Si, tene e nomber so, Bos di Boneiru, emocion, e no grita, si. Awor, mi mi ta kla ku mas si ainda, Max, e ta bin, awor e kos ta bin. Mi ta kaba kontestá e pregunta ku a puntra mi. Mi a mustra kara, Real Rincon tabata tremendo ayera, si, nan den nan kamerin, mi a mustra kara, mi di, yegó papa, yegó papa, mi ta mustra kara ora mi ta mustra kara. Anto ora e muchanan chikito di kuater o shete aña. Si, anto di 11 pa 14 ba, esnan di 16 pa 7 nan bai tira te eskina, parti nort. Si, mi sinta wak, mi bai uniform tambe, no, no blou ku blanku ku mi tas blou. Mi sinta wak asina aki, despues nan a tira penalti. Ora mientras tanto ainda Real Rincon ta den su konsentrashon riba instrukshon, si, den Union. Awor, despues ora tira penalti mi a kana bai. Mira mi tin hopi tempu Renny sin tira un penalti. Laat mi bisa kon tira penalti. Anda bo malu, mi tira penalti no malu. Mi esaki a mal, esaki ta mal tira. Dame un di dos chèns. Anto e di dos penalti mi a tir'é gol. Mi sa de gol si, e bon penalti. Mi a para ketu laga nan sigui. Mi na awor si mi ta sigui mostra kon tira bon penalti. Mi a kohe bala buta, wak e keeper dal un dos stap patras bin plase no bou bou kati di pia riba un rus. Mi sa esaki ta bon penalti anto pasa bon nochi. So mi ta bai Gijsje homber awor e kos ta bin. Koki taxista. Sí. E ba mi cas ta un tanyera. Sí. Awor ke mi e ta escuchando awor aki. Tres aña pasá, no, Real Rincon Juventus, Koki ta e arbitro principal, nan a reclama ku Koki no por fluit, pasobra Koki ta Real Rincon. Bon, awor Si no, si, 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 ta trendo, ta trendo. No, mi tin un oyente a yama e di ku mi bisa bo, kòrda kontestá lokual ku Renny puntra bo. Bon, un bia mas pregunta ora ei. E pregunta ta kon bo mira ku e training di Real Rincon? Shen shen. Esei ta e nan ke den. Sí, el ta contesta. Shen shen. Sí, shen shen. Sí, sí. A ver, awor mi a contesta e oyente cu no ke bai aire. Shen shen. Bo tin mas pregunta Renny? No, e pregunta, sí. Bo tin mas pregunta? Con bo ta bai mira djabierne aki un Real contra un Flamingo? Segun mi, osea, ta Real en con soto djabierne awor. Sa bo dikon? Dikon? Renny bo yega mira no, un balhu na playa Pescador subi sali laman subi tera bai dal un ronchi den playa anto bai cumpra un cuminda na cualkier establecimento na Boneiru bo yega mira cos asi? No, e cos no existi. Awe bon, ke mira di na Boneiru no unda bo ta mira flamingo na Boneiru? Na unda? Den Pekelmeer of Gotomeer. Esun e ultimo, e ultimo, esun e ultimo. Caminda bay lak, bo ta mira flamingo. Caminda bay Sorobon. Anto awor cu ami cu Lacy, Gisberto Poleta, ta trahando den lagun, Lem ta bay riba tambe, hopi flamingo. Anto si bo ta mira flamingo na dje oro no, bo ta gozo mes. Anto bina tempo no, e mi por a bay, si bo no kere bo ta cultura. Ke mi nunca mi bida no, Max Center, mi no a mira un flamingo riba veld di bala. Awor, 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 wara, wara, wara. Awor, lem pone si. Dal bay no. Bo yega mira un flamingo color blauw? Tampoco. Tampoco. Pero bo por verf e blauw si. Enta flamingo. Awor, biba mi mama gai. Awor, wak, e bala rondó. Djabièrnè wak e men di, eigenlijk mi a bini pa mantené kalma, tur nan blanku bistí. No ku mi tin keda en pas. E bala rondó. E men di flamingo, awor ta ser, flamingo bo ta kampion, Real Rincon bo bira kampion. Bala rondó. Esun ku no komió wega, Kondishon físiko, strategia i táktika, sikologia, ta bira kampion. Pero fair play. E no mester tin kachi hel ni kòrá. Pero nan ta parti wega si. Si, pero ke mi a disi fair play esei ta ekipo di Real Rincon. Mi ta Real Rincon punto. Ok? Pero e ta konta pa Real Rincon, pa Flamingo, tambe pa saka kara di tur fanátiko di Boneiru i di boso Boneiru. Anto e ora ei nan bo bisa bo ta grita, bo ta emocion bo ta tanto di ke mende wega limpi bal rondó e mihó ekipo ta gana anto respetá arbitro. Ok. Si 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 disiplina ok pa fanátiko awor kos ta bin lamentablemente no Vespo a kai afó stashon pasá si no e ora e kampion su kampion ta na Rincon awor tur fanátiko di Vespo. Ta net esei ta mi pregunta. Ora ki na e ultimo pregunta pa bo invita e fanaticonan di Rincon, di Playa, di Vespo, di pa bin apoya nos futbol. Nan ta invita caba di Rincon Boneiru completo, pero caminda mi ka yega ta djabièrnè ho. Vespo ta riga Rincon, fanatico, tur habitante cu ta biba den Rincon ta riga Rincon. Si dja bia na bo den tribuna un rinconero biba den Rincon, si mester apoya Flamingo di Nicoboco. Nan ta un traidor deportivo, anto ora nan bai biba den ekivoco. Nan otro banda tambe, si den ekivoco Flamingo den stadion na Rincon mester apoya Real, ora ey laga den ekivoco biba den Rincon. Bo ta wak no? Ke men di wega limpi, fair play, tanto Real Rincon ku Flamingo demostra calidad di futbol, sportief, esun ku hinka gol ta gana. Esei ta e mensahe. Esun ku bira campeon apoy'é. De mes e ta campeon, pero durante wega ta wega hopi tensioná. Hopi tensioná. Be ora e hungadónan, e dirigentenan mester ku papia, b'esei ami a bai ayera i mañan atrobe. Anto djaweves Bo ta premirá ku ta e árbitro lo ta esun di Aruba mes, Deleca? Mi ta preferá esun di Koki. Tres aña pasá riba lista Koki mester a fluit e final di Juventus ku Real Rincon. Nan a reklamá Koki no por fluit pasobra e ta Real Rincon. Ok, bon awor ban bisa nan di ku a sho skirbi ta rumor no pero e punto ta e mihó manera ta no Renny ku e árbitro ku a fluit e último wega ei laga e fluit e ora kla pasobra Bo por un ref por ta real, si, pero ta bo trabou bo bo por fluit un penal no e lei. Un arbitro. Bo mane ora bo ta hopi rubes bezig. Den bo trabou bo ta serio. Ok, pero pa evita speculacion mijo bo por ta un ref manera esun di Aruba ultimo ey di FIFA mucho mas mijo bo mane pero lamentablemente si no mi bisa bo no besei mi bisa tres cigar pa max bo mane nada pa nada pa max tres cigar tres cigar pa max dikon bo ke bisa ke wega ta kaba tres pa nada si nan no bini tres cigar si kada un gol ta un cigar pero si nan no presenta dal igual a no default tres pa nada awor awor ato si nan bini tok ta tres pa nada dal igual ta pa max. Anto mi ta apreciá mas nigga no mi ta spera ku bo ta yama òf mi ta bin ku permit di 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 e doñonan aki pa ku nos keda mama kai motivá tantu bo ekipo ami Real Rincon full sportief nèchi tur pueblo di Boneiru Ya bo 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 no tin mester bini na radio bo por yama ku un nan ta yama mama gai di Max Max ta yama mama gai anto djabièrnè nos ta wak ken su gai a wòrdu mama mió. Pero, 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 ke bel, fe, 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 chave, mi ta bel si, pero mi ta mama gai mas, mi ta mama galiña. Si. Awo, awo e cosa bin, si mi sa, si mi sa ku ta awe Flamingo ta train, Mi ta bai bisita Flamingo. Bo ta bai bisita Flamingo? Basta mi sa ku nan ta train awe. Bo ta bai mama gai di di Max te na Flamingo? Den nan kas no. Den nan kas. Ah, bo. Pasobra ta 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 muchu pueblo mi ta. Max ta diki kampion. Mi ta apresiá bo amo. Keda sportivo ne. Ok, Roger, danki pa pasa un rato. Un placer. Ta un placer. Si. E mamamenti gai nos ta bai wak djabièrnè ken su gai ta mihó mama. En todo caso, pa Max, si Flamingo no presenta, default, si nan bin, en todo caso, pa Max lag'é. Ami por bin ku bachi, ku musica, anto ami ta bin ku sopi yuana. Bon, e ta Roger ta pasa mama gai di Max. A pasa mama gai di Max. Max, bo tres siganan ta aki nan pa bo mama nan, ora ta mi no sa kon bo ta hasi ku nan. Pa piloto, pa piloto. Real encontro ta liga campeon no. Ora di op toch e bandera van Real Real encontro piloto dentro tu pasa sua di piloto. Nos tin nos tin llamada na linea, llamada bo ta den aire. Randy. Ibi. Feliciano y tambe Roger. Roger bai, Roger bai. El a bai, mi sa cu el a bai, pero e ta bai scuché den auto. Sí. Bago mandé hopi un bon programa, un, un, un programa, uh, ja, uh, ku ta duna bida. Mm -hmm. I ta uh, lanta e futbol. Pero Randy, bo sa, mi a yama no mas tantu pa lokual ku mi kier a bolbe bisa bo tambe i bisa e fanátikonan di futbòl i e futbòlistanan tambe ku bo ta un DT ku ta papia un palabra i Peru a komprendé bo, e hungadornan di peruanonan nan a komprendé bo i bo a kumpli ku bo tarea. Ba demostrá ku bo ta un DT, tende bon Renny? Ku bo ta ban hunga Kopa FFB, sali kampion, anto bo ta bolbe bai hunga e kopa esun ku sali kampion djabièrnè aki. Si ku mi ta robes no, bo por yuda mi òf kalke otro hende bon fanátiko bon odio futbòl si yama bisa. Anto bo sa kiko mi ta haña? Ku ami mes ta un bonoriano. Pa ta tristu, ni sikiera pa nan aplodí bo, Randy. Ba papia promé i bo a kumpli. Esei ta pa nos, bonoriano, e pueblo kompleto, pa nan siña tende i mira. Pasobra e pueblo bonoriano ni maske ke mira. Te mira en ta comprende un bia mas Randy Fabien. Danki Ibi. Fabien pa e logro mi ta gaña bo. Fabien mi ta duna bo paso casi por bisa masha poco masha poco fanatico a duna bo un elogio, un fabien di nan kurason. Akinan bo ta mira ku nos ta bringa kontra nos mes. Anto tende tambe, Renny, esaki mi kier a trese dilanti amo. Wak, Renny, Flamingo Ta un un ekipo ku a sali ku mi ku Atletico su hungadornan. Ami no ta kontra di nan si, no no no. Nos ta besiña. Pero e wega si ku Real a hunga kontra Flamingo, ya, mi tabata Real. Bo sa dikon? Bon, Real ta un bon ekipo i e ta kampion di Boneiru. Ora ku mi a mira e wega di Flamingo ku Real, mi di, Epa, ya mi a mi a mira ku Real ta un goleador e tin ku ta Arton Sicilia. E hòmber ki ta masha peligroso i ya kaba mi a duna mi Ya caba me pone e patronchi kico mester pasa, hunga futbol nechi. Y Flamingo ta un ekipo cu a cuminsa toca. Den banda? Ablief? A cuminsa toca den banda? No, el a cuminsa toca e balon. Ah, e balon, no kere den Sí, toca den banda. correcto. Nan ta tene bala bon y nan ta eh, toca e balon zuiver. Ja. Anto e cos ei, mi a prome ah, mi tabata eh, Real, pero awor mi a bin cas bek. Aha. Mi a bin cas bek y mi a bisa Prome ku Flamingo a hunga ku Vespo, mi a bisa ku Flamingo ta gana Vespo. I el a hasiele tambe. El a el a hasiele la broma, ami ta yam'é broma. Dikon? Pasobra no lubida ku Vespo ta gana Real kuatu tres i despues aki den final aki e ta empatá duna Versa oportunidat pa bai bira supkampion. Ibi, ultimo pregunta. Bisa mi. Oki kampeonato a kaba, nos a komprendé bia pasá bo papia ku papa Isenia. Awor ki papa Isenia Vespo ta afó, e plannan ta pa sigui tira liña riba papa? Wel, mi ta bisa bo francamente cu mi tin tres delantero cu mi ta bay combersa cu nan. Si, tres delantero, pero mi no ke menta nomber, pasobra bo mes sa, mi tin un broy Ku tambe ke E arma broy un bisa monster. bo cu e ta leu de cosnan, pero e ta para den banda. Wow. Awor ke e ta bisa, mas leu e ta, awor ke e ta mas cerca. I mi nos ta sigui combersa. Sí. Nos ta sigui Well, combersa. despues nos ta sigui combersa. Ok. Mi ta duna Flamingo un victoria. Correcto. Mas, ora ke e tempo ta mas cerca, lo mi bisa cuanto e Score lo victoria ta. ta. Wow. Bon? Ok, danki Ibi. Cuida bo curpa, cuida Sí. bo curpa. Unta bo curpa cu blouse. Sí. Pasobra nan tin masha duele. Ah, enka mi curpa cu Ayo. blouse. Enka mi usa unta mi curpa cu blouse. Danki Ibi. Eh, di un unta mi curpa cu blouse. Un wak nos ta bon unta e curpa aki cu blouse. Cu con e nan tin duele. Shonan. Nos ta sigui, nos wak ki nos tin den recta final aki nos tin, nos wak ki noticia mas nos a tin di deporte. He, awe ta, awe ta dia di Champions League tambe, no? Awe tin dies wega di Champions League ta bai un awe. Awe tin Real Madrid ta un awe, Paris Saint Germain ta un awe. Ke men disi ki rato e weganan ei ta kuminsá pa tres or dja tardi. Ke men di bo tin nada di hasi, bo por sinta wak e weganan di Champions League tambe. E batedor den Grandes Ligas ku nos ta ta sigui wrati den Grandes Liga, bo tin Aaron Judge no tin nada di disidí pa loke ta su futuro ku Yankees. Ke men e ta agente liber, e ta bira agente liber, ke men e ta liber awor aki tambe pa bai wak kiko e ta hasi ku su futuro pa e próksimo Campeonato di baseball di Liga Grandi, aya bandanan bo tin basta discusionnan rondó di contract di Mbappe hunto cu Paris Saint Germain. Eden Hazard di Belgica tin gana di gara su chensnan pa mundial tambe. Shona nos a yega na e parti final, nos portugues aki banda duna nos señal cu hey, ora yega ke men di. Nos ta bai sera nos programa. Mañan tambe nos lo bai tin mas programa pa bosnan tur. E dianan aki t'e parti di Mamamenti Gaita en ke men mañan por yama sigui mama otro su gait di un manera positivo. Ban spera djabierne ora ku nos yega den e gran final di nos futbòl di Boneiru. Ami ta Renny Winklaar, Portugues tras dje kanopinan i asina ki nos ta sera nos programa di awe. Desea bo un felis atardi. Masha bromamentu, por fin tin un homber, tur hende ta kontentu. Aña pasá, masha buyamentu, familia ta kontentu, por fin tin un homber. Awe net un aña, problema den famia, homber no ke traha, homber ta floho. Awe net un aña, masha bululu, yunan ta mal kontentu, homber ke biba lekker. Carniceria Latino p'e carninan mas dushi, mas sabroso di mundu, t'e carninan cu bo ta cumpra na Carniceria Latino. Tur djasabra nan tin nan galiña cu nan ribsnan juicy juicy, liber di vet, liber di hormona. Pasa busca tur bo cosnan na Carniceria Latino. Rekinan ta bon surti bala bala na Carniceria Latino. New World Supermarket seka long Chung Chang Zeng e chines sin seng antriol pa riba antriol pa bou den stashi den montaña tur ta kumpra seka long paso long ta bende bon barata long ta bende bo mesa kamara ta bende porta y bentana aluminium e ta bende tegels tambe e no lubida ku long ta bende tur midi di tayer pa seka long y lo keda kontentu long ta warda bo na kamin di bai lagun long Chung Chang Zeng e chines sin seng Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai Mitsubishi tambe Ford Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba yega di Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. No lubidá ku e Ford Raptor tambe tin e kaya dominá i no papia mes di e Ford Ranger. Rònt Boneiru bo pasa, bo ta mira e nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba karetera di Boneiru, no papia mes di e Santa Fe. Di Hyundai pa bo keda ku fe, e Grand i dies, e Elantra, amo ta masha hopi model mes tin amo. Hopi nechi model, e Tucson nobo nobo riba merkado, tur esaki di unda? Di Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts, tur piesa pa tur auto, spark plug, platina condenser, bearing, pump di as, Napa ta keda Napa. Ora bo tin mester piesa pa auto, ta na Napa bo mester ta. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, Air filter, tur esakinan bo ta haña na Napa Auto Parts. No lubida ku Napa Auto Parts tin tayer tambe na stock, nan tin bateria, nan ta traha slang hidroliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Na unda bo ta hañ'é? Na Napa, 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 Napa Auto Parts. Special Security Services, Seguridat di bo kas, seguridat di bo servisio, un palabra di man di ken ku ta. Mi ta rekomendá bo Special Security Services mas ku klaro. Special Security Services. I no lubidá ku nan tin un kòntròlekamer tambe ku nan ta inspekshoná tur e kamaranan ku tin den diferente parti Boneiru instalá. P'esei ta Special Security Services ku benido der sa kabes nada por bai robes. Loteria Spavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Loteria Spavo Real ruman. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou, mi ta rekomendá bo Loteria Spavo Real. Bo sa ku awor aki na playa bo por swipe tambe na e hoofdkantoor di Loteria Spavo Real. Dies kantoor di number rònt Boneiru i ku mesun amabilidat, ku e mesun smak, ku e mesun amor nan ta dabo na Loteria Spavo Real. Suerte pa awe na nòmber di Loteria Spavo Real. I Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en trankil, Pòmp Stashon Rincon, gasolin, gasoil, bòt di gas chikitu, tur esaki na Pòmp Stashon Rincon. No lubidá tambe ku tin zeta pa motor, tantu di gasolin komo di gasoil. Pòmp Stashon Rincon pa bo ta en super trankil, ta na Pòmp Stashon Rincon bo mester ta. Fábrika di Blòki Valentina, blòki pa blòki tur blòki ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di Fábrika di Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesi beton, balustrada, tur esaki di Fábrika di Blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulina, pero kuidou pa bon brua pèrdè plaka, pasobra esun ku ta bende blòki ta esun ku e bei Valentina, e bei di blòki. Punta Blanco Chicken Farm, e un mas tierno, mas dushi di mundu, lo nan ku bo ta kumpra na Punta Blanco Chicken Farm. Mucha skolnan me a laga sa ku webunan di win ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanco Chicken Farm. Buska nan den tur bon tienda, den tur bon supermerkado aki na Boneiru. Mas ku klaro, no lubida ku nan tin tera pa mata tambe nan di Punta Blanco Chicken Farm. Kuiter pa tur heavy equipment na kuiter bo mester ta. Bo tin mester un loader, bo mester un bobcat, bo mester excavator, bo mester dump truck, tur esaki kuiter, kuiter, kuiter. Nan tin porta y ventana di aluminium tambe. E stock di mas grandi na Boneiru aki nan di porta y ventana di aluminium ta na kuiter bo mester ta. Kuiter rumannan ta warda bo, claro, na Kaya Corona pega ku Tung Fong Store. I Tung Fong Store bo mester bo mester algu pa bo bisti nechi, mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester un perfume, Tung Fong Store. Bo mester kos pa bo hasi bo kas bunita, Tung Fong Store mas ku klaro. No lubidá ku Tung Fong Store tin paña tambe. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin tambe tur kos ku bo ta pensa di un tremendo negoshi mester tin, bo ta haña na Tung Fong Store. Nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Seka Lisa bo mester ta. Oficina number nos trea, Ingrid ku Ruth, bo mester sa oficina number nos trea mas ku klaro. Nos trea, ora bo yega Boneiru, bon por keda sin dal of purba bo suerte den e oficina di number nos trea. Bo mester sa, nan tin dies kantor di number rond Boneiru, nan tin nan hoofdkantoor situa na Playa, tur esaki nos trea ruman. Bo ke gana number? Kumpra bo number na nos trea. Mas ku klaro, nan ta warda bo. Flamingo Party Rental pa stoel, mesa pa i mesa, tent, shaving dish, tayoba, stack, grill, tur kos pa bo fiesta, Flamingo Party Rental. Bo a kasa dos, tres bia kos un bai bon, bo tin pensa e kasa atrobe, Flamingo Party Rental. Devorsio dal aden, bo ke invita hendenan bin tuma noti divorsio, Flamingo Party Rentals. Bo tin yu ta hasi nan primera Santa Comunion, Flamingo Party Rental. Aba mira Sara, ame a mira Abraham, fiesta tin, Flamingo Party Rental. Flamingo Party Rentals. Nan ta warda bo na kaya AA Emerenciana number 36. Kria bon pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro. I tambe nan tin kuminda tambe pa gans, patu, powis, tur na Kria Bon. No lubida nan ta keda kaminda bai ya tubako i Kria Bon tin hopi kuminda pa bestia ka kabi yega na Kria Bon. I tambe Constant BV, nos amiguita Liseta Zaragoza huntu ku Patun Zaragoza, bo mester un wc bon, un wc ku no ta gasta hopi awa, mi ta rekomendá bo e wcnan ku nan ta bende na Constant BV. E wc usa un sistema ku ta traha airu vacuum, ora bo flush asi e ta hala e shushi bai kuné, un tiki awa ta basha i esei ta pone ku bo ta gasta ménos awa. No olbida ku nan tin tambe e veneno ku ta mata tur onkruid tambe. Constant BV ku nan telefon shete ochenta, sero sero sinku i bo por swipe tambe na Constant BV. I malas yu nam sa eet ay malas di lekkere pizza di bami en di roti oh God zeg oh di moxi moxi ayayay dushi mes ambo munda na malas yu nam sa eten ya mitad di djesdos nan ta kuminsa bo por yama tambe i order bo bami nasi i tambe bo roti. Cabrito na forno, nan tin tambe galiña na forno, gestoofde geit, gestoofde kip, ya. 782 1586 ta number di telefon. Yama Mala Surinaamse Eten, djabièrnè, djasabra i djadomingo. I Union Mini Market, nan a risibí fruta i berdura fresco ayera mi a pasa tardi, pero aki ta kantidat di fruta i berdura fresco a kabi yega na Union Mini Market serka Patricia bo mester ta ku su kru na Kaya Emerenciana kaminda ku bo ta kumpra bo fruta i berdura fresku fresku, patia, mango, milon, nan a risibí tambe anasa tambe, esus e mandarin di papia mesa dushi mesua dushi. Union Mini Market. Bonella Grill di nos amigo Mike, bo mes sa bo ke come dushi, bo come sabroso, mira ki amo, ba cansi come pan den oranan di atardi, bo ke come un bon pork chop, bo ke come un bon lomito, mira ke mi ta recomenda bo, bo mes sa, nos amigo Mike, Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes e ta cushina mes. Anto bo ya sa bo ta come te chupa dede ora ta trata di Mike cu su carni cu su cumindanan suculento ke ta bende pa bo. Net ora bo lora asina gine busto di Caya Betico Cruz enanan caminda ke busto ta di Betico Cruz einan bo ta haña Mike su garoshi para trempan mira aki den oranan di atardi cla pa sirbi bo. Mmm suculento Mike un saludo pa bo. Ke sous ku ta inigualabel. Mister Sweeper di nos amigo Jerry, Jerry Frans, si bo mesa bo tin manera bo kliko ta hole malu, e ta hole un holo ku ta bisa, huh, che, saka mi waya mi ke holo aki, amo ta koño, holo malu di bestia putri karni, ay no, laga Mister Sweeper dale un laba pa bo, shh, limpi, limpi. Mira ki mester sweep ta dale ku un labano. Mira ki ay es ta un oló ambo esta dushi. Mane un oló i perfume ta bin for di e container ei. Loke ta mester sweep a labe limpi limpi. Peñamento di terenonan tambe na mester sweeper. Mester sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru ku tin kasalon. Mester sweeper ta dal nan nechi nechi. Para te kieto ambo. aki, bin tende aki, bin tende aki, bin tende aki. Mata kiko a pasa uka kuka no ke tende kuantu ku bo yama uka tende nada. Bin tende aki, uka, bin tende aki, bin tende aki, uka, bin tende aki. ¿No tienes suerte con el dinero y en el amor? ¿Todo con tu familia está al revés? ¿La envidia y la gente quieren verte destruido? Llegó el momento de hacer un cambio en tu vida. Llama a la doctora Saraí al teléfono 683-6591 y consigue una consulta gratis por WhatsApp. Con la lectura del tarot, recupera el amor, estabilidad financiera, aclara los problemas con tus hijos y familia, recupera tu salud emocional y mental y corre a la envidia. Llama a la doctora Saraí al 683-6591 y haz un cambio para que duermas tranquilo en las noches. Resultados en 24 horas. Acuérdate, consulta gratis por WhatsApp. Llama a la clarividente doctora Saraí. Ban yuda Selibon mehorá su servisio na kliente. Selibon den su afan pa mehorá servisio na abo komo nos kliente, ta invitá bo pa yena nos enkuesta ku chèns pa gana premionan fabuloso. Entre binti kuater di òktober pa kuater di novèmber lo bo risibí un karta di Selibon na kas kaminda nos ta invitá bo pa yena enkuesta aki. Bo tin chèns pa yena enkuesta aki te ku dieskuater di novèmber binti bintidos. Ban sigui yuda Selibon mehorá su servisio i tene Boneiru limpi. Yena enkuesta i gana premionan fabuloso! Chip of swipe i djis dal bo smile. Pago safe ta importante. Chip of swipe tur montante. Chip of swipe i djis dal bo smile. E ta fásil, sigur i outomátiko. Ora di paga, por swipe pa mi ta safe. Mi ta chepe, tur kaminda. No tin no di cash, bo tin ku chepe. Chip of swipe i djis dal bo smile. Di MCB. Meinta media, atardi anochi, tur kaminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a konkistá mi kurason. No ta por nada ku Boneiru i Antia ta sostené e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi i chikitu, e radio aki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djamars 25 di october. Den nos programa nos tin un tema hopi interesante cu nos ta bay trata cu e antropologo señora Rosemary Ellen y den studio nos tin Esther Pieternella. Señora Rosemary a skibi un buki riba Africa y mientras cu Edsel tin su conocimento riba e relacion Africa cu henter nos area aki banda. Nos tin Edsel den studio, lami cuminsa yam'e bon tardi y pidiendo señora pa e subi tambe riba e parti. Edsel, bon tardi, bon bini. Danki Nochi, ta un placer di ta den bo programa un bia mas. Ok, mi ta konde bia aki komo ko of un kontribuyente na e buki Wanawa. Sí, Professor Rosemarie Allen a skibi un buki ku yama Wanawa. Anto Wanawa ta un palabra ku ta nifiká Afrika den Guinea, entre otro. Anto einanan mi ta tin un aporte chikitu na e E buki. buki. Anto rei nos disidí rei ku ta un bon idea pa presentá e buki na Boneiru pa esnan ku ta interesá. Anto duna e profèser mes chèns pa e splika kiko i kon nos a yega einanan. Perfecto. Señora Rosemary Ellen, bon tardi. Bon tardi. Bon Bon bini. tardi. Sí, bon tardi, bon bini serka nos. Mi kustumber, ora mi haña un guest nobo semper mi ta puntra, ken ta Rosemary Ellen? Wel, um, m'a studia. antropologia na Nijmegen. Anto despues ora mi a kaba studia mi a bin Kòrsou, mi a bin Kòrsou bin tra na e instituto ku yama Instituto di Arkeologia i Antropologia. Anto den e konteksto ei tambe nos ta tin hopi bon kontakto ku Boneiru ku e otro islanan tambe, entre otro Frans Booi, e meneer tambe Winklaar tambe. Des diferente hende ku tabata envolví tambe den e parti di historia anto e parti kultural. Despues tambe kontakto ku Boy Antoine, Lilian de Geus, eseinan. Des base di esei mi a hasi konosementu òf mi a tuma konosementu tambe di lokual nan ta yama e historia oral di Boneiru, di Aruba, Islanan Ariba i naturalmente di Kòrsou eseinan. Den konteksto ei tambe mi konosementu di e kultura tradishonal a pone mi tambe kuminsá reflehá un tiki mas riba nos herensia di kultura, entre otro tambe esun afrikano. Esei ta algu ku hopi bia bo no ta tende di dje i ta basá riba nos pasado tambe ku nos a eksperensiá ku e ta algu ku ya hopi bia nos no ke asosiá nos mes ku e kontinente afrikano. Anto den konteksto ei mi a pensa di skibi buki. Anto e ora ei tambe Señor Pitanella tambe tabata un hende ku a yuda mi hopi bon den e parti ora e manuskripto tabata kla ku e por a les'el pa wak si tin kosnan robes den dje kesenan. So hopi bia ora bo skibi algu ta importante tambe pa laga un otro hende les'el tambe pasobra abo ta kere ku e kos ta bon pero otro hende tambe ta wak ku un bista mas kritiko. Anto e orenan por sa cambia cos of corrigi cierto cosnan cu no ta corecto. Anto den e parti e señor Pitanella a hunga un papel sumamente importante, p'esey tambe mi a mencione su nomber den e buki. Correcto. Prome nos bay den contenido, ta bon pa bo duna un splicacion, un antropologo ki area e ta studia? E ta studia comportacion di un comunidad tambe? Sí, esei ta e focus di un antropólogo ku ta studia e e komportashon, e manera di pensa, e manera di komportá, e manera di mira kos, filosofianan tambe di un pueblo. Anto esei por ta den pasado of e por ta tambe kosnan ku ta pasa den e momentonan actual. Anto des bo por deal ambos banda no, tanto por wak bek, so hopi bia ta importante pa wak bek tambe, sigur ora bo ta deal cu problemanan di presente, pasobra hopi bia cosnan e problemanan di presente ta eigen resultado di problemanan ku nos ta tin semper pero ku no a keda solushoná. P'esei ta importante tambe pa wak bèk. Meskos ku ora bo ta stuur un outo, ora bo sali bo ta bai bo ke bai dilanti bèrdat, pero ta bon pa bo wak bèk sinti outo ta bini por kousa desgrasia. Esei ta importante pa e parti di wak bek esei. M'a lesa, kuminsá les'é pa mi ta tin un tiki background pa mi kombersá ku bo. M'a tuma nota di dos kos hopi relevante den bo prologo, prólogo, perdon. Bo ta bisa Afrika tin hopi mal informashon tokante dje, anto di dos bo ta konstatá ku hopi hende tin bèrgwensa di papia di Afrika. Ta korekto? E liña, e dos... Ta korekto, si. Ok. Si, hopi bia nos no ke tende nada tokante di Afrika, nos tin un tiki bèrgwensa ora nos ta referí na dje. I e ta, e ta komprendibel tambe pasobra hopi bia e manera kon e kontinente afrikano ta wòrdu representá den media ta hopi bia ta kos hopi negativo, no? Muchanan ku barika grandi ku ta sufri di hamber, problemanan étniko kesenan. Pero nos no ta haña informashonnan ku ta mustra tambe riba. e um, e veerkracht, e resilience, e resiliencia di e hendenan mes pa solushoná nan propio problemanan. Nos no ta mira esei. Hopi bia tambe komo Anto kuna. e e Mi di hopi Mi bia no. tambe ta mira Afrika komo kuna di tur malesa ku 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 a Sí, bini riba tambe. mundu. Sí, sí, sí. Esei no no ta nifiká si ku Afrika no tin su problema. E tin su problemanan en bèrdat, pero bo ta ripará tambe ku e hendenan ta, foral e hóbennan, pasobra e ta un kontinente kaminda bo bisa kasi 60% di e poblashon ta bou di 25 aña. Pues e ta un kontinente ku tin hopi potenshal, anto bo ta ripará esei tambe ku e hóbennan tambe ta kuminsá lanta, kuminsá kuestioná e generashon bieu di e parti di korupshon ku tur eseinan. Pues e tin un e ta un kontinente ku su potenshal, anto mi ta mi ta mira ku den futuro lo e tambe kuminsá konta den e grandinan ku tin algun di e paisnan to den e grandinan ku ta eksistí awor aki. Bo tin un kapítulo ku bo ta denominá Afrika komo kuna di humanidat. Anto den dje bo ta hasi referensia na un hayasgo di un, laga mi bisa un skull, un skeleta, pero di kabes di un, laga mi bisa di un hoben, un mucha, ku tabata mas haltu ku un metro, un metro i mei. I ku segun bo e eksperensia e mucha tabata un di e antecedentenan di loke nos konosé awe komo hende. Siensia, anto mi ta dis mi ta hasié pa kuriosidat, siensia i banda di dje Biblia. Desaroyo di un ser bira hende versus bam e momento un hende a wòrdu kreá. Nan ta konflikta konfliktá ku otro? Cosa no necesariamente nan mester den conflicto cu otro, por ta relaciona cu e tempo si, e tempo cu e asunto ta desaroya. Mi sa cu por ehemplo hopi hende cu ta denomina nan mes como cristian ta pensa cu e parti di evolucion e no ta klop pasobra e ta no ta bay den e no ta colera cu locual Bijbel ta bisa. Pero awor aki mas i mas bo ta haña ku estudiosonan di Beibel tambe ta wak e parti di evolushon i tambe ta purba di splika e parti di e evolushon ei den un konteksto bíbliko. Mi mes tin ku bisa ku mi no a profundisá mi mes hopi hopi den e teoria, pero mi sa sí ku tin estudiosonan di Beibel ku tambe ta wak es parti di e desaroyo ku ta un un desaroyo di humanidat ku a kuminsá di un dia pa otro pero ku tin a desaroyá su mes den transkurso di tempu. Pero e ta entre otro hendenan ku ta indagá nan mes den e parti di teologia i ku ta purba di wak e asuntu tambe un tiki mas sientífiko. Pero ora abo ora abo skibi den bo buki Kuna di Humanidat, bo ta referí ku bida humano ta el a kuminsá? Sí, sí, sí. Pues ku hende a e basá riba hayasgonan, skeletonan ku nan a haña fosilisá, ku bo por determiná ku esei a Of e delastu, nan nos pone asina aki tambe, e delastu skeletonan ku nan a haña ta mustra ku e skeletonan ku nan a haña na Afrika ta esunnan di mas bieu ku tin. Esei no ta kita ku aki por ta dies aña, binti aña tin otro skeleto ta haña ku ta mustra ku hende su bida ta hopi mas bieu ku e delastunan aki, pero te ku awor aki ta esei ta e teoria di di e desaroyo di humanidat. Esther, bo bo drenta bij mij. Mi ta bisa tambe ku eigenlijk tur dos, tantu e Bijbel, e Biblia, komo e e wetenschap, e siensia, tur dos ta bai Eigenlijk nan ta birando mas serka di otro, pasobra na un ekstremo bo tin ku e Beibel ta bisa ku diripiente a wòrdu kreá. Anto den otro banda, den otro ekstremo bo tin siensia ta bisa poko poko, gradualmente. Pero den siensia tambe ora bo bai wak bo ta mira ku por ehèmpel riba e estudio di DNA. Ora nan wak e DNA nan ta bisa ku imposibel e kos aki por ta kasualidat tambe. Dus e ora bo ta hañando sientífikonan tambe ku ta bisa ku nan ta investigando e sientífikamente pero nan ta bin hañando kos ku òf informashon ku no no por ta òf ta difísil por ta koinsidensia. No comprendí. Anto bo ta tur dos ta bini No topa otro. Sí, anto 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 sí, anto tambe ku tantu Biblia komo siensia ta referí na Afrika tòg komo e e e kuna di nasementu òf kreashon. Sí, dikon esun di Biblia esei bin comprendí? Pasobra si bo si bo sigui e Bijbel literalmente bo ta haña ku Eden ta entre Eufrates ku Tigris, e dos riunan ku ta parti di Irak ku ta den Medio Oosten, loke nos nos yama Medio Oosten, pero esei e tempu ei tur esei ta Afrika esei ta ta. M'a komprendé. Dus e ke men e desaroyo ei ta siguiendo, e tin un progreso den dje kaminda nan dos ta. Sí, mi ta, sí, den sierto front nan ta biniendo mas serka di otro. M'a komprendé. Entonces, manera manera Nala a a splika bèrdat, bo ta ripará ku nan ta yegando serka. M'a komprendé. Afrika relashon ku nos. O Afrika manera señora ta deskribié den e buki ta un kontinente, e di dos mas grandi di e planeta aki, grandísimo. Ora nos bisa relashon Afrika Ku nos aki banda, spesífikamente nos ku Boneiru i Kòrsou, ta kiko nos ta referí na dje? Sur Afrika, West Asia Oksidental, Afrika Oriental, Nort Afrika, òf ta un miksto di tur? Wèl, prinsipalmente West Afrika ta e lugá kaminda hopi di e hendenan esklavisá a sali òf katibunan, manera nos ta bisa den papiamentu, a bini. Pero mester bisa si ku e komersio di katibu no tabata solamente den West Afrika, pasobra nan a bai tambe partinan di Oost Afrika, partinan di e parti sur Zuid Afrika tambe no era enteramente te abou si, pero mas un tiki mas abou na zuid kaminda nan tambe tabata ku e hende katibu pa trese nan den area di Karibe ke si. Esei ta nifiká ku e espasio kaminda a tuma òf a koutivá hende pa bini den e komersio di sklabitut tabata basta grandi, basta vasto. I nos sa prinsipalmente ta na West Afrika, pero no nesesariamente ta West Afrika so. Awor dikon mi ta hasi e pregunta ei? Pasobra ora ku nan ta akinan, i e nòmber mes ku bosan ta usa pa e buki Wanawa ku ta un nòmber Gueni, tur mi ta bai pa Gueni, ta parse mi ora ei ku e grupo ku a yega akinan tabata bastante homógeno. Des di mesun área ku nan por a papia un idioma ku nan ta komprendé otro. Òf ku nan a kreé, mi no sa. Kon señora ta mir'é? No nesesariamente. Si bo mira bon, hopi, mi ta papia awor di Kòrsou, ku un gran parti di e hendenan ku a bini for di Afrika, nos ta relashon'é ku Kongo. E lugar ku ta Congo awor aki, Angola kesena. Anto komo ku Kòrsou tabata un sentro di komersio di sklabitut bo ta haña ku si bo ta haña ku diferente grupo étniko afrikano a keda tresé akinan pa despues keda bendé pa lugarnan den den bisindario asina. Dus bo ta haña tòg un grupo diversifiká di hende ku ta bin akinan. Anto, pero e parti di Guinea tambe, ya, den transkurso di tempu ora hende ta bin huntu nan ta nan ta krea kosnan nobo, krea idiomanan nobo i e basá riba e herencia cu tin, e conocemento cu tin uso, tuma palabra djaki, tuma palabra di e otro un grupo, di cada grupo ta tuma, bo ta haya cu un idioma ta keda ta keda desoroya. Guene tabata un idioma caminda bo ta haya cu principalmente esnan esclavisa. tabata kombersá ku otro. Bo ta haña diferente variashon tambe, so manera por ehempel Ellis ku Brendeker a kolektá den nan estudionan ku nan a hasi ku grandinan, ta mira tin partinan ku bo ta haña un gene na banda abou, un gene na banda ariba ku tin bia ta varia den konsepto, tin bia ta varia den palabranan ke si. Oké, ke. Frank Martinez a hasi un estudio mas basta elaborá riba e idioma Guinea den su buki A Kiss of a Slave, ta su disertashon tambe, kaminda el a purba di desifrá e idioma ei dor di wak tambe na un Cabo Verde pero tambe Guinea Bissau di na Afrika. Pa nos a desifrá sierto palabranan ku tabata tin i ku ta aparesé den kantikanan ku Ellis ku Brendeker a kolektá den transkurso di tempu, manera na diesocho seis tres ora e esnan esklavisá a bira liber nan a kanta e kantika Shon mes lo laba koprá. Osea diferente kantikanan ku tin. Palabranan gene den dje ku nan por a ei ku a keda desifrá pa pa Frank Martinez. Sí, e funto, sí. Edsel, abo e pida di e relashon Afrika, área kinan, unda nos ta rekonosé na diferente kos ku nos ta hopi relatá ku Afrika? Bon, manera professor a bisa, ku bo por mira el den e idioma sigur. Mi sa di di esei pasobra mi tambe a a studia e parti ei. Anto e buki di di Frank? Frank Matthias Arion ta bisa esei bèrdat, ku bo tin e bo tin un parti por ehèmpel di Cabo di Cabo Verde pasobra tin algun isla i si bo bai nanan e un di e islanan ei bo ta papia papiamentu nan ta komprende nobenta ochenta nobenta por shento kiko bo ta bisa. I tambe na Guinea Bissau manera mi a komprende tambe tin un pa pa forma di papiamentu. Dus mi ta kere ku naturalmente tin bon bo kontrolá ken tur ta bini, pero mi ta kere dor ku e papiamentu ta dominá, anto mi ta kere ta tin un representashon bastante haltu di papiamentu òf di personanan di e region ei ku ta diki West Afrika, Guinea Bissau. I i e parti di Cabo Verde. Esei. Loke bo ta mira tambe bo ta mira den músika, e músika tambe ku nan ta ku nan ta toka. Anto mi kier sa ku e e kompas di e tumba por ehèmpel seis ocho, esei tambe bo ta mira ta bini bèk den e ritmonan ei. Esei ta henter un otro un verhaal paso ami laga bisa mi tin un otro un idea a base di loke mi ta mi ta lesa tambe ta ku Bo ta nota shen por shento di e personanan ku ta akinanan a bini den e tempu ei for di Afrika. Ami ta kere ku ta tin hende ki nan kaba tambe. Anto mi por bisa esei a base di por ehèmpel ku tempu di Colon, Columbus. Bo ta tin ku Columbus ta tin tres biahe entre otro ku el a hasi. E promé dos biahenan ku Columbus a hasi el a keda drai rònt drai rònt den Karibe sin deskubrí Sur Amerika. Anto ta e e rei di Portugal a bisa Columbus na su di tres biahe ku mi ta tendiendo ku tin un kontinente grandi ku bo no a deskubrí ainda. Anto el dunele instrukshonnan eksplisit pa bai buska e kontinente ei. Anto asina el a bai el a bin diskubrí Trinidad, despues di Trinidad, despues di Trinidad el a diskubrí Venezuela, mi ta kere òf e área ku awor ta Venezuela, e kosta ei. Anto el a haña sa ku ta un kontinente. Kon el a hasi sa ku ta un kontinente? Pasobra na e riu ku ta sali, ke men di ora bo ta, si bo ta na un isla, anto bo wak un riu ta sali for di e isla, anto si e isla, e riu ta chikitu, anto bo sa ku ta un pais chikitu e ta òf un tera. Pero si bo mira asina un masa di awa ta bini grandi saliendo dor bo sa yori ku ta un kontinente grandi tin nan ke men bo por hasi un inschatting di esei. Ma komprendo. Dus basá riba esei e por a dedusí ku ta un Ku ta e kontinente laña, si. Pero loke e eigenlijk e tabata sa kaba pasobra e ta e rei di Portugal a bisa ku e tabata sa ku entre Afrika i e kontinente ta tin negoshi. Pues e ta tin botonan ku ta bai bini. Anto yori e ta e tabata haña yori ku. Ku Columbus tabata bir'é, bir'é, bir'é sin ke yega e lugá. Paso Columbus a bisa ku ta Cuba ta e kontinente. Pa semper pasa rond'é Cuba. Anto asina, pero esei ta otro Un otro historia. Un historia atrobe. Señora Rosemarie me ta. E e e e parti lokual señor Pitanella ta bisa bèrdat, e parti di di sigur di e aspekto históriko ei tin hopi pregunta ainda no. E echo tambe por ehemplo ku e portuguesnan a tabata hopi dirigí riba Afrika tambe ta basá riba e echo ku por ehemplo nan a tende ku tin hopi oro einan entre otro Mansa Musa ku riba tabata tabata un rei di Mali ku tabata riba perginahe pa bai un lugá árabe a el a bai kusina tantu ora anto parti oro pa hendenan den lugá ku el a devaluá nan moneda mes. Anto basá riba e echo ei e tempu ei no ta tin internet bèrdat dus informashon no ta bai lie pero e ta bai si. No portuguesnan tambe a tende ku tin un hende asina ki ta kana ta parti oro di un kontinente aparentemente e kontinente ei mester tin hopi oro i mester ta hopi riko entonces ei tambe a habri nan bista tambe ku nan a sa a kuminsá bai den prome ku Columbus si a kuminsá bai pa mira ta kua ta e kontinente ei ku tin hopi oro. Ku ta eksistí. Si. Tin un teoria ta bisa ku mi kier sa ku bo a lese riba riba den bo den bo un di bo kapitulonan ku ta na un konferensia di diesocho ochenta i nuebe segun mi si mi ta kibuká e paisnan a repartí Afrika. E alemannan, Dinamarca. 84. 84. Si. Anto e teoria ku amo a tende, si konfirm'é òf drech'é pa mi, ku nan a repartié horizontal kreando un situashon ku ku no tabata e situashon real di di fronteranan ku ta tin den Afrika. Ta un teoria ku ta klòp? Esei ta Esei ta bèrdat ku na dado momentu ora bo a mira e nan a yama e repartishon di Afrika, anto esei tabata na diesocho ochenta i sinku, kaminda a repartí e kontinente en bèrdat si tene kuenta ku grupo étnikonan ku tabata eksistí huntu ku otro nan a Delia e kontinente tra paisnan, ekskluendo, poniendo asina ku ki grupo étnikonan a kai den otro un pais. Pasobra por ehemplo na Nigeria bo tin diferente grupo étnikonan ku ta e Yoruba ku ta basta konosí den Karibe aki pasobra nan ta na Cuba i nan ta na Brazil tambe. Bo tin e Hausanan tambe. Hausanan tambe ta e grupo étniko ku tabata moslim, Fulani. Anto bo tin na e parti oeste e Ibosnan. Pero bo ta haña Ibonan tambe na e pais banda di Nigeria ku ta Kamerun. Pero bo ta haña e Yorubanan tambe, balvo den Nigeria, nan bo ta haña nan den Benin tambe, ku ta un pais banda di Nigeria kester. Tamen di e fronteranan a keda pasa dwars dor di grupo étnikonan, anto esei tambe ta pone ku e ta un di e problemanan ku e kontinente afrikano ta eksperensiando, kesenan ku ainda bo ta haña ku tin e diferensia anto e konflikto entre gruponan étniko kesenan. Nan ta purba traha hopi duro riba e parti ei si, kaminda por ehemplo politikonan ta mencionando cu nan no ke wak, por ehemplo, e grupo etnico, pero por ehemplo nan ke wak e pais, e nacion, por ehemplo, nacion di Ghana of e nacion di Nigeria. Pero e e no ta facil, no ta facil, pasobra e e conflictonan etniconan ei ta bai ta data di hopi tempo pasa kesinan. Anto ta via nation building awor aki Nan ta trahando pa kuminsá uni e E gruponan un tiki mas mihó. Loke mi por a añadí ta ku e eseinan tabata yama e Scramble for Africa. Anto unu di e e motibunan ku esei a a kuminsá tabata dor ku e rei di België, Leopold, a disidí ku e ta ke un pida di Afrika komo su privé, su parti Su parti propiedat Sí, propio. propiedat propio, sí. Anto el a kohe parti di Congo e ora ei, ku ta basta grandi pasobra kòrda sí ku Nos ta papia di Afrika, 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 pero Afrika ta un kontinente, no ta un pais. Bo por kue Merka, China ku Brazil hinka den Afrika sobra lugá ainda. Ke men ta un un kontinente masha grandi nos papiando di dje. Anto e ora ei tur esakinannan ta sierto di nan ta pais, sierto di nan ta imperio, pasobra ta diferente pais huntu ta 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 forma un un reino òf un imperio e ora ei. Ke men ta algu hopi grandi nos papiando di dje. Ke mendi anto e ora ei bo ta tin ku e ora ku e Leopold ta bisa ku e ke su su tereno privá, anto e ora ei mi no sa ku ta esei so tabata e motibu, professor por pone pone mas aserka, pero ta tin un di e motibunan e ora ei ku e otro paisnan tambe tabata ke nan pida. I e ora ei bo por bisa ku e ora ei e e mandato di Leopold ta ta pa saka mas tantu materia prima for di e Congo pa manda pa e pa e tin na Belgica. Pa e crea su su imperio, si. Anto esey tabata uno di e cosnan di mas un genocidio bo bisa di mas teribel cu pasobra ora mi a studia esey mi tambe a mire caminda cu por ehempel cu nan tabata duna bo un ordo pa tanto oro bo bin cune awe of. Dus bai buska bin. Bai buska bin. Anto si bo no bin kuné ta kastiga bo. Anto e kastigunan tabata hopi kruel komo por ehèmpel kita man, ke men kap bo man afó ku tipo kosa. E bo ta mira potrèt di asta mucha ku no a bini ku nan parti di oro, nan ta kap nan man afó. Hopi, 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 hopi serio, hopi cruel. Pero esey tabata for di, mi ke punta señora. Pitinana a menciona en berdad e parti importante cu ta e materia prima cu bo ta haya na Africa. Soba Africa ta sumamente rico na materia prima, pero eynan en berdad bo ta haya cu door di corupcion e continente no ta haciendo bon uso di e materia prima ey. Bo ta haña cu e materia prima ta wordo bende hopi barata, anto eigenlijk bin cu producto traha di e materia prima ta bin bek na e paisnan. Esey anto mi ta djis menciona algo, cacao por ehemplo, cacao awor aki por ehemplo Ghana ta kuminsá pone atenshon ku nan ta traha, nan ta produsí òf hasi produkshon di nan kokou. Pero ántes kokou tabata sali komo materia prima pa bai Europa. Na Europa, por ehemplo Bèlgika ku e otro lugánan, nan ta traha e kos dushinan di kokou, nan ta bin bendel e bèk ku e lugánan ki si. E m'a mira un documental, m'a mira un documental un luna pasá di di koffie, mi sa ta di kua, pero kaminda e boer e ta haña mi ke dos sèn pa pa kada koffie ku e ta e ta e ta piki, pero ora ku e koffie bini bèk di puru e di e por kumpr'é den tienda. E ta karu p'e mes. Pues ei ta e base. Esa ta Etiopia, Etiopia met einan. Esa mi tambe a mir'é. Bo a mira e documental, si. Pues esei ta e base. Un koffie hopi, hopi dushi, no? Si. Pues esei ta e base. Bo por, bo por produci palu, pero bo no por exporta un mesa. No. Bo tin ku exporta e palu, anto kumpra bo, bo e mesa di bo traha di bo mes palu. Anto esei tabata kos ku ta tene, pero si nos ta den mas, mas. Era mas mas moderno awor aki, pero esei ta pone awor ku nunka e industrialisashon no ta no ta tuma lugá. Anto ora bo no industrialisá, anto e ora ei bo ta keda atras. Anto pero esei ta un maneho. Sí, i nan ta prohibí, den e dokumental ta bisa nan ta prohibí tambe pa hasi e Sí, kos. klaro, esei ta e motibu, pasobra nan ke hasié, ke men tin tin fábrika ku ke ke hasié, ke men mi ta papia, nos ta papia si algun aña pasá, pero e polítika i e e represhon ta stroba pa e fabrica, pa e persona por drecha e palu haci un mesa of un stoel por ehempel. E tin cu import, exporta palu so. Ta establece cientificamente cu e e manera di Europeanonan, la'i pone asina, so nan ta e grupo di mas grandi cu a bay Africa, di mira e africano tabata un vision di menosprecio di color, menosprecio di cultura, menosprecio di civilisacion. Ta tin un tin un un ta establece ta pakiko nan tabata trata hende asina? Pa un un kos la bisa sigur durante di e temporada di sklabitut e tabata importante pa bo hustifiká dikon bo ta sklabisá un hen un un ser ku ta parse bo. Weliswaar no tin e mesun koló ku bo pero e ta hende si. Mi mes ta kòrda ora mi a bai mi a bai Senegal, anto mi a bishita Ile de Gorée kaminda tabata e un di e sentronan tambe di transporte di katibu. Anto lokual bo ta mira na Ghana tambe bo ta mira esei. Ariba tin e lugá kaminda e sòldatnan, e hendenan ku tabata den e trafikashon di katibu na e kontinente ei tabata biba. Anto abou bo ta haña e lugánan kaminda nan tabata warda e katibunan pa nan por sali bai bai ya Merka entre otro Kòrsou tambe esena. Bo figurá bo bo ta ei riba nan pero bo ta tende por ehemplo hende ta yora mucha ta yora esena. E mester dal bo komo hende e mester traha riba bo esena pero kon bo ta kon bo ta no ta laga e traha riba bo dor di hustifiká ku hendenan aki no ta hende no. Enton esei tambe bo ta mira den transkurso di tempu bo ta resa hopi kaminda kaminda bo ta haña ku ta purba di hustifiká e komersio di katibu dor di bisa ku por ehemplo e hendenan di desendiente afrikano ta desendiente di Ham, Ham a hasi cheche di Noe. Osea ta bin ku diferente teoria, ta usa Beibel tambe pa hustifiká e echo ku bo ta esklabisá un ser humano ku asina. Mormonnan ta Pero esei usa tambe ta. Kai, ku ta desendiente di Kai. Esei tin e plek pretu Sí, ku sí, ta no, mormon. sí, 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 Kai, Sí. sí, sorry. Sí. Anto ku na dado momento e ta hustifiká, e bo ta purba hus buska hustifikashon pa un akto ku ta deshumano en bèrdat. Ta mira esei ku despues ora e temporada di sklabitut ta kuminsá, osea hendenan ta kuminsá kuestioná esei, ta ripará tambe ku tin hopi otro teorianan ku ta bin dilanti relashoná ku hende di koló tambe ku ta bisa oke nan tambe ta hende mester tene kuenta kuné bo por sklabisá hende ke sena. Dus tur e partinan ei ta teorianan ku ta usa pa hustifiká e komersio di sklabitut. Esther kier a pone algo asina? Sí. Bon, e definishon mes di katibu, pasobra e katibu ku di ántes, promé ke e katibu afrikano, ke mes un transatlantiko, esei ta promé bia ku e tabata wòrdu hasi den e forma ei. Pasobra ta tin Ta katibu tin katibu antes semper, tambe, sí, sí. ta tin katibu semper. Hudiunan mes ta Sí, katibu. pero e katibu no ta e katibu ku bo ta kumpra bende asina manera ta baka òf manera ta un kabritu bo ta hasié. Loke bo ta tin ta ku bo ta tin un hende por ehèmpel ku ta hür su mes hende, por ta mi debe bo, anto mi ta bisa okey mi ta Paga bo bèk na mi ta labor. paga bo dor di traha Traha pa. sinku aña pa bo. Bo kobre. Anto mi ta traha, anto bo, pero mientras tanto den sinku aña bo ta katibu bo ta. Pasobra bo no tin bo libertat. Bo komprendé. Tambe ta tini ku e ora ei ku un bo tin katibu den kas. Ke men un hende ku ta den e kas e ta e ta manera e ta biba den e kas pa bo, anto bo ta sòrg p'e, e ta sierto kosnan, anto esei tambe ta vershon di katibu. Despues e ora ei ora esei a bini bo ta tin por ehèmpel tambe ku e. E partinan europeanonan ku tambe kier a bai biba por ehèmpel na Merka, ki nan tabata hasi? Nan tabata hür nan mes in pa shete aña di labor, anto ora nan kaba di hasi shete aña ei, e ter nan ta haña un pida tereno ku nan ta bira liber. Pero nan yunan por ehèmpel no ta katibu. Den e kaso aki El a bira ku e katibu su yu tambe ta katibu. Ta e persona ei ta katibu pasobra e hasi e parti. Pero E ta heredá e estado di katibu. Si, awor despues aki banda ku mi ora na di esun transatlantiko a bira ku bo ta heredá e parti di katibu tambe bo. M'a komprendé. Anto generashon pa generashon. Via bo mama no? Si. Via bo mama. Via di e mama matriarkalmente. Lokual Si, lokual Edsel ta bisa ta importante bèrdat, bo ta haña ku Europeanonan, foral e Irlandesnan tabata eigenlijk víktima di e parti ei. Anto la bisa hendenan ku tabata debe, pero tambe na sierto momento el a bira asina bruto ku por ehemplo la bisa un hende ta den un bar ta bebe, fuma, fuma. Despues ta bin top'é riba barco ta bai Merca. Merca of Barbados of un cosa así. Cu Nan ta coge den bar, den bar su mei, así nan ta paga bek. Paga bek. Bebe sin paga. E di paga bibida que nan Ah, así, ah, ok, así e ta paga bek. Hopi interesante, hopi comprende. Awor, señora, eh, na Kòrsou, mi ku un tiki pa mi purba wak referencia, un momento dado bo ta mira ku religion ta kuminsá un ròl, e ta penetrá, e ta, e ta, Monseñor Ferri ta kuminsá kasa e e katibunan di moda e ora ei pasobra protestantnan ke pa nan kasa pasobra loke bo mara na tera ta mará den shelu, dus si nan por traha yu numa bai sin sin kasa ta ta mihó. Na Afrika e e religionnan mas grandi di mundu ku ta mus moslim ku ku kato kristianismo, e por desi no katoliko, kristianismo en general. E ta e ta e ta schuif. No, nan por hasi pregunta otro. Tabata existi un religion comun den Africa? Of un forma di, di, di adora universo, adora creador, etcetera? Si, Ok, loke mi por bisa di esei ta ku di, di esun ku ami sa mas tantu di dje ta hopi wak Egipto. Pasobra Egipto ta Afrika. Be ora bo bo papia di dje ta sona manera Egipto no ta parti di Afrika pero Egipto ta parti di Afrika. I Egipto no ta solamente parti ariba, bo tin e parti zuid di Egipto tambe ku tur e konosementu, ku tur e e sabiduria i sivilisashon anto a bini di e parti zuid bai ariba. Ok. Pues di Afrika el a bini pa parti. Bisa di Zuid Afrika bi Noord Afrika. Mas of Midden Afrika. Midden Afrika bai ariba. Bai Noord Afrika. Anto einan bo ta e konsentrá pasobra kòrda ku bo tin e Sahara. Si. Anto einan ta sali fei Sahara bai buska e awa ku ta e awa di e Nilo. Si. Ku ta e rivir. Si. Pues e ora den Nilo bo haña un konsentrashon e ora di hende ku ta emigrá bibi nan. Ok. Anto ta p'esei bo ta haña piramid ku tur eseinan. Ta einan. Ta einan. Es e religion eigenlijk ku bo por bisa madre pasobra nos ta papiando ku por ehempel Abraham awor a nase 1300 aña prome ku Cristo mas of menos prome ku anto Abraham ta e prome hudiu Si. Pero e piramidnan ku tur eseinan ta kosnan di tres 4000 aña prome ku Abraham. Ab si prome Prome ku Cristo. Prome ku Cristo. Si. Ke men 2500 aña prome ku Abraham. Aha. Ke men pero ta tine kaba pasobra si bo bai wak riba e piramidnan, e tèmpelnan, bo ta mira e ora ei pinturanan ku ta kuadra ku loke Abraham tin den e Beibel skibí. Oké. Ke men bo ta mira e e historia di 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 Adam ku Eva, Bo ta e mira e historia tèmpel si akaba? si, i tambe promé ke promé ku Ku Abraham ku promé ku Abraham, si. E e mesun historia den pero Na pintura, pintá pintá, pintá si. riba. Si tambe e e e e e e choice entre bon ku malu, kiko ta pasa ku bo bo a wòrdu bo a wòrdu midí tòg? Anto si bo wòrdu midí anto ba bo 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 ta pe bo ta wòrdu midí bon, mi ta kòrda ku ta peso ku ta licht ta bon òf ta pisá ta bon, un i nan dos, pero bo ta bai fièrnu, si no bo ta bai shelu. E konsepto ei ta Tur e existi konsepto ei ta ta existi existi kaba. kaba. Aw ki ki ròl e ora e laga nos bisa e religionnan laga nos bisa no afrikano kuminsá hunga den Afrika. Pasobra un momento dado moronan musulmannan ta pasa di Pero Noord esei bin Afrika te hopi te despues. te krusa Meditariano. Pero esei a bin hopi despues. Esei esei a bin hopi aña despues. Sí. Pasobra di Mohamed E, ta e, papiando di e, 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 sí. Sí, E dal bai. moslimnan a bini eigenlijk kasi 700 aña promé ku e Cristiannan a yega Africa y nan ta tin nan impacto tambe. Segun conocimento tambe ta tin hendenan esclavisa cu tabata moslim, hopi bia nan tabata por a lesa cu skibi tambe. Entre otro na Brazil nan a haya cierto documentonan caminda hendenan esclavisa a skibi cierto cosnan na e idioma árabe i nan ta bezig ta desifrá e dokumentonan E teksto, eseinan. Pero banda di dje tambe bo tin ku e afrikanonan tambe ta tin nan religion i tin di nan ta religionnan ku a yega na nivel basta haltu manera e Yorubanan ku bo ta konosé na na Cuba konosí tambe pa santeria di Ta nan Cuba ta nan dor ku e fund'é Yoruba santeria si. Si ta nan a tres'el si. Na na Brazil e candomblé tambe bo ta mira esei tambe ta e Yorubanan. Anto lokual bo ta haña awor aki, lokual ta interesante ta ku e paisnan Cuba i Brazil ta bezig ta enfocando e parti di e religionnan Yoruba i bo ta mira ku por ehemplo e hendenan dignitarionan di e di e parti religioso di Nigeria ta bai bishita Brazil, bishita Cuba pa nan sa join ku otro pasobra kon ku bai bini ta via e e gruponan aki na Cuba ku na Brazil i tambe na Trinidad tambe tin ku e Eigenlijk e religion ei a keda manifestá su mes, e keda bibu. Anto e ta un religion ku tin su, e tin su gebedennan, e tin su, basá su ideanan, su filosofianan, e tin su kantikanan tambe. Basta elaborá, mi sa ku tin un señora ku di Kòrsou ku a studia e e konosementu di santeria na Cuba. El a bai el a bai Nigeria tambe, e ku su kasánan a bai Nigeria tambe pa wak e link ku tin entre santeria di Cuba ku esun di Nigeria. Des e religion di Yoruba ta basta ta uno cu ta hopi fuerte na Africa, na Nigeria anto, y sigur tambe den Caribe ki trece pa e grupo etnico Yorubas nan. Di unda e voodoo a sali? E voodoo di Haiti? Si. E voodoo tambe ta, si, di Dahomey no, tambe ta un Parti di e religion. Ok, voodoo a keda, si nos mir'e den konteksto general, e ta wòrdu mirá komo un parti di un religion no positivo, pero no nesesario esei ta asina, pasobra e tin elemento tambe kurativo. Hopi bia e e religionnan ei tambe tin Ideanan kon pa deal ku malesa, kita e yerbanan pa usa kontra sierto malesanan ke seran. E no ta solamente religionnan pa hasi daño na otro, pero hopi bia ta esei ta wòrdu tresé dilanti. Sigur pa e mundu sino di e mundu di sine moderno bo ta mira ku e partinan ei ta enfoká ke sena ku hende ta pone peneta. Nan ta ridikulisá e. Si. Awor laga nos bai un tiki den e parti kulinario. Den bo parti bo ta bo ta bisa ku nan ta konsiderá ku Afrika hopi atras den den desaroyo agrariko, den produkshon di kuminda, pero bo ta mesora bo ta duna ehèmpel di diferente produktonan ku ta salí for di Afrika ku a plama rònt mundu. Ke men ta asina ku Afrika no tabata sa kon planta, nan a pone un tiki plástiko simpel. Kon kon nos mester mira esei? Sigur no. Por ehemplo, e maishi ku nos konosé, hasta maya dokumentonan ku ta mustra ku ta maishinan ku pasa den e barkunan ku nan ta trese. So, ma hopi bia e barkunan ta bin ku solamente Hende. hende so, pero nan ta bin ku kuminda tambe kesenan. Esei tambe ta pone ku sierto kuminda ku tabata konosé einan a keda transportá tambe aki bandanan. Manera maishi, e taki di funchi, tramenti di funchi di ariña di maishi tambe ta konosementu ku nos a haña. Diambo Sí, okra tambe ta parti di e kumindanan ku nos a heredá di nos di e kontinente afrikano di sita. Un kos. Bo tin diferente. Un kos ku mi ke puntra bo ku ta basta, mi ta bisa ku ta el a hala mi atenshon ta ku Cassius Clay a traha un dokumento kaminda e ta bisa ku si un ehèmpel mi ta duna si na Afrika lo e ta yama Katrumba, ora el a yega Merka nan a duna e nòm di Henry. Pero e no sa ken ta su bisawela ni ken ta su tatarawela. Ke men un momento dado e kadena di bai bèk bo ansestronan ta a kòrta. Ki efekto esei tin riba e outoestima di nos pueblonan? Ku nan no por identifiká nan mes ku nada. Ta esei ta un di nos problemanan di mas grandi, pasobra ku nos no por, nèt esei nos falta. Tur pueblo tine, tur pueblo por bai atras i bisa esaki, bisa esai. No, anto nos ta haña generalmente ke no ta dje importante ei, pakiko wak patras, etcetera. Pero tur hende ta hasié. Tur hende ta hasié. Tur, tur, tur pueblo si ta hasié. Anto ora bo no sa esei, anto esei ta kibra bo base di un fe unda m'a bini. Wak, ami a buska di, por ehempel, di parti mi papa, mi ta yega te na Mama di su mama. Dje dje minti mas den archivo ni nada mas. Sí. Esei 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 ta un di e problemanan ku nos tin en bèrdat. La bisa un europeano por buska su su desendiente e por bai basta leu den historia pa wak. Pero e esunnan ku a eksperensiá e parti di katibu tin e historia di katibu eseinan ya lastimamente e no por hasi el esei. Tanto manera señor Pitanel a bisa en berdad e tin efecto riba bo ta ken bo ta, sa ken bo ta, bo identidad e ta determina tambe con bo ta pensa riba bo mes esei. Cassius Clay a bisa e cos hopi bon berdad, cu na dar momento e cambio tambe di nomber Tambe ta un cambio drastico den bo identidad. Pasá ta ken bo ta, ken ta bo descendientenan. Pasobra hopi bia nos a bisa cu historia no ta importante, pasado no ta importante, pero por ehemplo si bo ke, si bo tin un cierto malesa e ta importante pa sa bo, bo sa cierto cosnan cu bo a hereda, hasta malesa bo ta hereda. Y bini bo por bisa ok e ta importante. Pero e ta keda den bo kurpa, si si sierto kosnan ku ta keda den bo kurpa manifestá Pa na mi mes un den bo ehèmpel kurpa. Importante konkreto. pa bo. Bo ta un hende ta ta lanta reklamá, nan a bisa un ratu manera nos den nos situashon real. E ta lanta reklamá un Hulanda su polítika, no e makamba, no e hulandes, pero e Hulanda su polítika. Anto nan ta bisa, mi a bo sera bo boka, so bo fam mes ta hulandes. Bo fam ta Willem, bo fam ta Zimmerman, bo fam ta Winklaar. Ta como bo ta, eigenlijk nan ta bisa bo ta Holland, ma cama bo ta, di ki ma cama preto bo ta? Ken ta bisa asina? Un hende cu ta, no ta eens cu bo, e ta us'é contra bo, laat mi pone asina. En ta, en ta tur, en ta gangbaar, pero bo ta haña ta wordo tirá na cara di hende, bis'é, wak bo fam, bo fam mes ta, ta bin ta descendiente di Europa, laat mi pone asina. Bon, e loke ami a komprondé ta di e famnan, e famnan ta na na momentu ku bo haña bo libertat, anto rei nan sa ken bo mama ta i bo tata no sigur. Dus e rei e nòmber dilanti di e mama a bira bo fam. Si, pero bo ta kere mi mama, mi wela taba Willem? No, mi sa, tin uitzondering. Tin, tin uitzondering, pero si bo wak... Martina si, Si bo wak, kasi tur. Si, hopi Marta, Marta, Pieternella mes, tur ta, ta voornaam. Tur ta voornaam. 80% ta voornaam y Rosalia. Die mama. Si, pensa un rato, Rosalia, mi por haña awor aki, pero tur, mayoria fam di Kòrsou sigur ta Nòmber dilanti di e mama. Sí. Ok. Dus e parti tambe. I tin bia a tuma fam di e shonnan tambe, no? Sí. Tin bia a tuma shon, nòmber di e shonnan. Òf tambe e plantashinan ku nan a biba, por ehemplo Hato, Sideri, Kenepa. Esa diferente, no? Pero e famnan hulandes tambe ta tambe ta pret. Pase e famnan hulandes tambe bini a base di ku Fran Fransha di bisa hulandesnan ku awor aki bo mester ta bo mester tin un achternaam. Anto kiko nan hasi hopi nan no a tuma e kos ta serio i nan a bini ku e nòmber pret nan ta p'esei bo ta de hond, kip ku tipo kos asina tambe. Oye te bo ta lia. Nochi. Un bon tardi. Y un bon tardi na bo dos invitadonan. Boso nan a toca un caso cu a tochi mi. Pasobra mi tambe ta rasa di africano. Mi descendientenan a bisa mi di parti di mi mama. Di Catalina Yanga. Ku tabata un katibu ku a ku tabata biba na Rincon. Anto nos, mi mamanan a a tuma e desishon di bini bin lanta un pueblo nobo aki na Tera Kòrá. I nos a lanta e pueblo nobo, anto ayanan Tabata tin un katibu ku tabata tin e fam ku ta Suares. Boy Antoine ta papia masha hopi den herensia di Suares E ta i. katibu of shon? No, bon, e por tabata shon i e por tabata katibu tambe, pero mi ta kere ku ta katibu. Pasobra ami ta rasa di katibu, mi no tin bèrgwensa di bisa. Anto ora ku nos a bin lanta e pueblo nobo, mi a bin haña mi ku un fam serous. I te asta we, no ami to, pero mi tata a haña e fam serous. I ti i ami ku ta yu di mi tata ku mi mama a ke ami a lanta ke fam serous. Mi kier a puntra bo dos invitadonan. Kiko nan ta pensa di mi? Ku mi ta e fam Suarez òf ku mi ta e fam Serous? Tin un splikashon? Nos ta tende. Ban tende. Mi ke tende un splikashon di nan. Ban tende. Wak ku señora Rose Periel lo por duna un splikashon. E bòltu di nòmber ei. Sí. Ah, dus Suarez ta bira Serous. Sí. Aha. Ke men e e e e rais ta Suarez. Aha. Awo pa ki motibu nan ta bolti? Pa esei mi ta kier a bisa, por ehempel di un diferencia, pa hasi diferencia tin bia no, entre ken ken ta ken. Mane por ehemplo Schotborg Ora bo bira ku un ha, bo sa ku ta desendientenan di e hendenan ku ta tin katibu e tempu, si, di shon. Anto si si e ha ta bo sa desendientenan, la bisa nos bisa e desendientenan pretu di di e shon ei ke sera. Dus ta ta tin ku diferensia den fam En bèrdat, pa hasi Distinshon? distinshon, un un distinshon entre hende, no? Di basá riba distinshon di ya kon leu bo ta bai, si bo ta desendiente di shon òf si bo ta desendiente di katibu ke sera. E ta e ta duna un indikashon, mi ta interumpi bo rabo, e ta duna, mi ta interumpi bo rabo, e ta duna un indikashon di status sosial den komunidat? Si, e ta, si, e ta duna indikashon, si. Ok. Pa esunnan ku sa si. Si, onterecht, pero ta sa si. Si, bo mester, bo mester sa sigur, bo mester sa e e distinshon, pasobra, por ehemplo, Den añanan diesnuebe, siglo diesnuebe, despues di emansipashon bo ta mira por ehemplo hopi hende ku ta yuda afó di shon kesenan tin bia ta puntra pa kambia nan fam pa haña e fam di e shon pero e ora e mester reakshoná pa bisa si tin mag si òf nò anto bo ta ripará ku tin gruponan ku ta bisa no e e grupo ei no ta no ta kambia e fam ei hasi el e fam ku nan ta deseá ke sera. Pasobra e ta un forma di status sigur. Por ta awor aki ménos, pero un tempu sigur e tabata un forma di status pa denominá ken ta ken ke sera. Señora, nos ta yegando na fin. Bo buki ta un inicio di un exploracion cu ainda ta tin tin tereno grandi pa explora ainda di Africa? Pa mas ki biene, anto esey tambe bo a pone den den e buki pa estimula hende pa sigui lesa, no? Dus ora bo mira patras di e buki bo ta mira diferente artíkulonan ku m'a pone òf nòmbernan, título di artíkulonan, títulonan di buki, pa esunnan ku ta interesá pa sigui. E ta un mas bien bo mester a mira e buki komo un stimulashon pa sigui indagá den e historia di Afrika. Pasobra tin hopi buki. tokante historia di Afrika, skibi na ingles, hulandes tambe, spañó, tur otro tipo di idioma. Pero mi a skibi na papiamentu pa un kuminsamentu pa stimulá hende pa habri mente un tiki i pa nan por sigui si nan ta interesá wak e bukinan ku a keda menshoná. Tin intenshon pa sigui skibi? Tin intenshon pa sigui skibi? Si, si, so bo a skibi diferente, por ehemplo, Boy Antoine konosé mi buki Ta Cuba Mi Ke Bai, kaminda m'a entrevistá hende grandenan ku a bai Cuba, ora m'a bai Cuba tambe m'a topa hende di Boneiru tambe ku tabata na Cuba ku a biba hopi tempu einan i ku a sigui biba einan kesinan. Dus mi ku Boy semper tin nos tin nos kontakto I pa mi ta hopi interesante e trabou ku Boy ta hasi sigur pa bo sa duna mas konosementu di historia di Kòrsou, Boneiru i otro islanan esei. Señora mi gradesi awo masha danki, gradesi bo por tuma tempu pa nos i nos ta spera ku kualke otro bia nos por traha un programa mas lo bo ta dispuesto di koperá ku nos. Sí, masha danki tambe pa e invitashon i kumindamentu. Danki señora. Esei tabata Rosemary Ellen. Edsel bo tambe ultimo palabra. Bo tambe ke stimula e na palesa un nan pon e buki. Bon, mi ta kere, mi sa unda e tene ke ta na benta na Boneiru, pero nos lo informa esei i duna duna informashon na radio, entonces riporta den bo siguiente programa bo ta anunsia e ora ei na unda nan pon e. Pero ta un bunito buki. Lo un biaha lo mi ke invita bo si bo ta den musica tambe pa wak ki ta e vinculo Africa. Sí, e ta hopi interesante, hopi interesante. E vinculo di Sí, pasobra bo ta mira ku tur, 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 tur e islanan di Caribe apart tin nan mes musica. Pero tòg bo por link tur. Tòg bo por link nan tur ku Africa. Ok. Danki. Shona, nos bisa te mañana ku Dios kier, mañana nos tin Robert Stasi kende ta bai duna su testimonio kon dificil ta pa biba riba nos isla. Te mañana Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.